salah satu poin yang ingin kita harapkan dari donasi ini atau penanganan knalpot Bronx adalah mendukung pelaksanaan kampanye yang akan dimulai pada tanggal 20-21 bulan ini. Mudah-mudahan pelaksanaan kampanye di Kota Semarang ini bisa kondusif, bisa tertib, dan tentunya tanpa knalpot Bronx. Udah gak zaman motor pakai knalpot Bronx. Jalanan bising bikin yang lain jadi pusing. Mari gunakan knalpot standar, berkendara dengan baik dan juga benar. Donasikan knalpot Bronx-mu kawan, berlalu lintas jadi aman dan nyaman. Mari ciptakan rasa yang tenang, nyaman berkendara di Kota Semarang. Mari kawan-kawan, donasikan knalpot Bronx-mu. Mari kita wujudkan zero knalpot Bronx. Setuju?